17:00, крама Сымбальбай, чарга стаіць з раніцы. Дзе ў тым ліку падтрымка ад тых, хто зараз едзе? Вы чуеце, якая падтрымка? Перевоз вот это вот. Бачыце, можна. Дзякую. Нашы героі.